Na ributan. Anggo i sala ni sound system de. Olo, ba, termasuk ma tong, termasuk sound system, do gedungna kan ndang aha, ndang kedap suara. Ndang kedap suara. Ndang akustik, akustik. Alai baru carana dohononta tu molo hita dua misalna songon hita ma jo kan, na lebih poso ma jo kan. Baru carana baenonta boi songon adat ni angka budaya-budaya na asing agak soft musikna. Boi do. Asa boi hita, molo songon on ma. Sugari lambungku ma jo lae on kan. Gogo do suarangku boti mangkatai molo i pesta. I do. I do. Ena gogo suara ni parende. Ai sabotulna molo songon i be rupani kan, alani tusa do saotik songon dia bege sound na tabo. Nga i boi pangidohonon tu bagian sound system. Artina, soundmuna unang na outdoor da, na indoor i ma. Alana beda do output ni indoor dohot outdoor. Molo dipake do sound system outdoor tu indoor, ba marsaringar ma sude kan, ningor ma sude. Alai molo dipake na indoor i, na soft i, ya mungkin lebih enak.